Dagitoy ngayon sa usaw idi napo nga Kristo gapo kadagiti adalan na adu si idi. Idi agasango da iti maysa alamisaan. Isu digitoy iti pamuneknek ngayon na ibagbaga nga inyad adal kadakwada. Takinunana iti Juan 6:35 ni Isos kinunana kadakwada siyak iti tinapay iti biyag. Isu gayam ti pudno at tinapay saan nga digiti daddo malaeng at tinapay. Takinunana iti umay kanyak santo ngagbisin ket iti mamati kanyak oray kaano santo amawaw. So di kita kapsatin na imbagbaga idi nganyad adal karigiti adalan na. Isu dayta nga ibagbaga na na spiritual apalawag. Tado digiti agtantanabuto bidi ta iti panagaamu dalang idi uno inda paringi pataros uno panakaawat kadagiti nainlubungan lang abanag akas iti makan nga masomrek iti ngiwat. So dayta iti pamanetnek ngayon na ibagbaga iti Juan 6 iti 41. Agtantanabutob nga ro dagiti Hudyo iti maypapan kenkuana agsipud ta kinunana siya iti tinapay a bimaba manipud langit. Isuna nga mismo iti bimaba idi nga naggapo sa dingato ngem iti ay na bayat titin na pinagyad adal digito itin na imbalbalikas idi kadagiti adda anaylanad iti Biblia. Isu dayta nga addada idi iti maysa nga ummom iti panganan. Takinunana iti Marcos 14 iti 22 ket idi mangmanganda ni Isos tangala iti maysa a tinapay ket idi binindisyonan na ket inted na kadakwada a kinuna alain nyo daytoy isu iti bagik daytoy iti inted na a panakabagina gapu kadagiti nailanad iti Biblia. Isu nga handa anamati idi digiti dadduma adda tinanglipot kenkuana isu ni Judas dayta ta isu iti nangisaklat iti pangukuman kadagiti naindagan laeng abanag nga pakaiwanda. Isu kano sa kimatin tayo di kisursurat adu iti kay papanan na adu abalikas adu apalawag. Takinunana iti Juan 5 iti 47 ngumno di kay patyon dagiti sursurat kasanon to iti pamatiyo kadagiti sao kinunana ni Apong Jesucristo. Takinunana iti Juan 6 iti 48 siyak iti tinapay iti biyag dayta ti bagbagana isu iti tinapay iti biyag. Isu dayta tinangted kadagitoy asasawet laeng nga kanen iti panpanunot met laeng kadagitoy asasao tapno biyagen na iti espiritu itunggal tao. So nga di kita kapsathan nga naawatan digiti adda idi kadakwada nga isu iti nanglipot ngayon gana itatta adu digiti ulbod adu digiti sabali iti inda padagi pataros adu digiti mamadto nga kinunada nga siyak iti Kristo kunada ngem ulboden da dagiti adu. So dayta kapsat no sa kimaten tayo nagadu apakasaritaan kay papadan na. So nga digiti kapsat ngayon nakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study digitoy tingka i-share kadagiti kay papadan na digitoy asasao. So nga agyamanak digitoy na maawatan nyo digitoy itin na sinagsagabay di na pong Kristo gaputin na parigipalpalawag saan ket nga imbaklay iti abagalaeng gaputi rigap iti panagtutok na ngem digitoy iti napudno digitoy dadda
anay lanad ngayon na sinagsagawa iti kadagitoy asorsorat no mawatan nyo kadagitoy akay papan katagyabanak iti Diyos Ama ang manakabalin so amin. Amen.